Artículo 140-pe he'i Paraguái ha'eha tetã iñe'ẽ mokõi ha hembikuaa aranduetáva. Upéva omoneĩ ñandéve hasypeve pe ary Suprondesa Prundepa mokõime oñemoañetékuri, 1992. Ha upe ára guive oñepyrũ oñehekombo'e añetehápe mbo'ehaóre, mbo'ehaovusúre ha opaite tendáre. Ame'ẽse aguyjevete karai ogajára, director del Colegio Nacional Santa Rita, Cirilo Ramón Martínez Díaz, oipe'áre hokẽ ko'ã temimbo'ekuérape g̃uarã. Péva ndaha'éi chéve pe oje'epe'áva pe okẽ, temimbo'ekuéra tendaguápe. Ha upéva che mbopy'arory. Oĩre tapicha akóinte ohechakuaáva ha oguerohory añetéva ñane ñe'ẽ guarani ha ñane tekombo'e tetãygua, la educación paraguaya. Guarani ñe'ẽre ñañe'ẽvo ñañe'ẽ ñane retã Paraguáire. Ha ko'ág̃a ha'e haguéicha yvateterei oĩ guarani ñe'ẽ, hetaiterei mba'épe omomba'eguasúva ichupe. Oiméne maymavaite peẽ pehendu ko'ág̃a rupi mba'éichapa pumbyrýpe, ta'angavyrýpe, opaite hendápe guarani ojepurupaite. Ha ndaha'éinte Paraguáipe año oñembo'éva, péva pe mba'e tuichavéva. Heta pytagua retãme oñembo'e avei. Argentina-pe voi hetaiterei regional Ateneo omyasãi hína ñane ñe'ẽ guarani. Oĩ Norteamérica-pe oĩ ñane retãygua peteĩ ápe ñane tekombo'e sãmbyhyhára ryke omba'apo hína peteĩ mbo'ehao. La hermana de la profesora Karina, Teodolina González Torres, Norteamérica-pe ombo'e hína peteĩ mbo'ehaópe guarani ñe'ẽ. Ha umíva ñanembovy'a jaikuaa guive ñane retãygua mba'éichapa omyasãi ñane ñe'ẽ amoite tetã ambuére ha ja'éva ichupe yanqui retãme. Ha upépe ojeguerohorýnte avei. Ha Europa-re jahávo hetaiterei tetã. Alemania-pe ymaite guive voi oje'e oñemombe'u omoñembo'eha guarani ñe'ẽ hasyvéva ramo ko arapýpe, como la lengua más difícil del mundo prácticamente. Chupekuéra hasyeterei. Ñandéve ndahasýi ñande ko ha'ete ku ñañe'ẽkuaaitereíva pe guaraníme, ha katu sa'imínte ñaikotevẽ ikatu hag̃uáicha jahaikuaaiterei avei pype. Ndaikatúi jahai araka'eve nañañehekombo'éigui hekópe. Ymave mbo'ehaópe he'iháicha ápe ñane sãmbyhyhára guasu heta tapicha oĩ ojejurupetéva oñemoñesũ va'ekue oñe'ẽhaguére guaraníme. España ñe'ẽ jaipuruva'erã he'i ñandéve hikuái, ha ñande nañaikũmbýi upéva. Ko'ág̃a ha'ete ipotyjeráva ohóvo umi mitã ohóva mbo'ehaópe vy'apópe ohendu ha oikũmby imbo'epy, oñembo'e rupi chupe guaraníme. Ha upekuévo ñañeha'ã ñande ja'eháicha jahapykuerereka porãve pe ñane ñe'ẽ mokõiha, España ñe'ẽ. Ñande mokõive ñe'ẽ jaipuru vai. Guarani ha castellano ndajaipurúi hendápe. Ha upéva nañañembo'éigui hekópente avei. Ateneo upévape oñeha'ãva ombo'e guarani hekópe ha España ñe'ẽ michĩmi rohesa'ỹijo avei katuetei hekoitépe. Ha upépe jahechakuaa pe España ñe'ẽ hasyeterei añetehápe. Ñande ni michĩmi ndajaikuaái pe jaikuaa va'erã. Ha upéva Ateneo rupive ñamyesakã jahávo michĩmi avei. Aguyjeveme'ẽ Tupãme ha ñande róga Santa Rita, la abogada de los imposibles, ome'ẽre ñandéve pe pokatu ikatu hag̃uáicha ko árape ñañembyaty. Kuehe guive ko ára naiporãmbái ha katu ome'ẽ ñandéve ñañembyaty hag̃uáicha. Ha upéva che ambohasa voi kuri maymavaitépe. Ateneo rembiapo ndojokói chupe mba'eve. Ára vai, ára porã, ára ro'y, ára haku, lo mismo, upéicharamo ojejapo va'erã. Ko árape oje'e ñande ojejapotaha ha ojejapo. Ko'ápe oĩma ñanendive ñane sãmbyhyhára guasu, ja'e porãite hag̃ua ha'éva pe columna vertebral de la lengua guarani. Hese'ỹ rire ndajarekóiramo'ã pe Ley de Lengua, la Academia de la Lengua Guarani, umíva umi mba'e oku'e va'ekue oku'e Ateneo rupive ha Ateneo myakãhára ha'e karai David Galeano. Upévare che aguyjevete chupe oĩhaguére ñanendive oguerohory ha omomba'eguasúvo avei ñane rembiapo. Aguyjevete peẽme temimbo'ekuéra pejeroviáre Ateneo ha ore mbo'ehára roiméva hína penendive rehe. Ha peñeha'ãkena akóinte pehoha rupi romyasãi ñane ñe'ẽ guarani ha peñeha'ã peipuru hekópe. Ñandéko ja'e ñañe'ẽkuaaha voi pe guaraníme. Nahániri, ñañe'ẽ joparápe. Ha pe jopara ha'e pe ñanembyaíva, péva akóinte ombyai mokõive ñane ñe'ẽme. Jaipe'ava'erã ojuehegui guarani ha castellano, ha katu jagueraha ojoykére, ani ñambojehe'a ojuehe, péva che pe ajeruréva akóinte mayma temimbo'épe ha mbeguekatúpe ñandekatupyrypavéta guarani ha castellano-pe. Upévare ame'ẽ che aguyjevete mayma penemoirũvape, pene irũnguéra, pende sy, pende pehẽngue ha heta vy'apavẽ peẽme temimbo'ekuéra ha peñeha'ãke akóinte peñembokatupyry ani pene kane'õ. Aguyjevete maymavépe ha vy'apavẽ peẽme g̃uarã.